Hong nusia ngei lo a hoih tawntung i Pa Pasian ahi Jesu in a minthanna khempeuh tang masa ta hen. Meigong tagah nipi, tuni February 11, 2024, Topan tu tan ciang hong zangsak a, mipi praise and worship makaite in ah la hoih mahmah a gelsiam Topa cih tawh la hong sa patpih in ah, phatnate ahi zongin a piakkhiatnate, pawlsana, maithak muakna bangkim khempeuh ah eite laizangah a om tawntung, i sungah, i bangkimah Jesu i cih tua ka gen masa nuam. Topan minthanna tang kik ta hen. Lai Siangtho simna kong nei dih a, tua khit ciangin ah thungetna hun tomno zangin ah tua ciang tu ding hi hang. Lai Siangtho simna ding kong kigin pen hun ukpan hong simsak leuleu in ah, kiho khol peuhmah lo, kote gel nungin zong picin i hong nusiat ni, ka sim dih kituak lian in, tuni zong Pasian deihna khat om in teh cin ka lungdam peuhmah in. A iang mun khat tong sim beh ning in ah, Late 68 tang 5-na. Late 68 tang 5-na Pasian thu ngai ni. Pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Meigong numeite cici ciat maw, pasalte kihel lo hi le kilawm. A nihna Lai Siangtho ngai lai ni in ah, James a lian 1 a neu 27. Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in, ei ngaihsut hi lo. Pasian in bang ci hiam cih long sim phak kik zuzen ni, ka deihna teng zong hi pah in ah, Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in, tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah huhin kemin, leitung siatnate tawh kisawh kha loin siangtho takin omna ahi hi. Tuni in ah Pasian in a siangtho penpen biakna dinga a ngaihsut meigong tagahte dingin ah hun a bawl i pawlpi tungah Topa lungdam in ka ngaihsun a, Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A sisate phawk ni hi lo hi, tuni i hun bawl pen a dam lai teng, meigong a dam lai teng, tagah a dam lai teng a dingin ah thu i gen ding a, thalak khopna i nei ding a, i gen theih tantan. Tua hi in ah thungetna a hun tomno hong zang ning. Halleluiah, Topa Pasian, tuni na mite mai-ah dingin Topa na humopsa Lai Siangtho sung thute tungtawn in tha kipian thala dingin Topa, hih hun khempeuhte sungah nangma Kha Siangtho na hong sem inla, thu nong genna ding le Topa aw na tate sungah na nong sepna dingin Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Dial ka awhna pen bel meigong tagahte a dingah ka fashion khat, ka pahtawina khat hi cih tua tun hong ok nawn kei kik leuleu ning maw. Thuzasak Sia Thang gen mah bangin ah tuni pen Sia Suan i hunpi ni ding hi in ah, amah dam het lo, ama dam loh danin dam lo hi leng bel a kikhawm lo tam peuhmah kha ni in, ahi zong a theih tawp suah in ah, Bible study thusinpihnate hong neihsak in ah, ama hun hong hawmsawn ahi a ka sang a ka lungdam. Tua khit tak ciangin ah meigong tagah cihte tawh kisai in ah, ka gen theih tantan hong gen ning in ah, nai zong en ning in ah, meigong a nei lo innkuan khat beek om lo hi hang. Hih lai mun sanah kuate meigong hi a, kuate meigong lo i cih leh numei gong a nei tam mahmah ding hi hang. A pa lamin zong ci ni, pamei gong a nei zong om ding hi hang. I nunote, i nite, a kil i pate, i sanggamte meigong a nei lo khat beek om lo ding hi hang. Ei teng mahmah zong a sawt lo in ah, bang hun bang hun a nupi papite ka genna a meigong ding vive hi hang. Leitung luah ding kuamah kiom lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i simna bang ci hiam cih leh, Pasian a siangtho biakpiakna ah a ngaihsut pen meigong tagahte hehpih a, don a, ci hi. In, meigong num, a khangno lai meigong cih zong om in, a khang khin khit ciang a meigong cih zong om in, tuate tawh kisai bel Timote masa a lian 5na sungah om in ah, conference bang a kile meeting bang hi leng bel, tua Timote masa a lian 5na sung hilh cian ding le kikup ding hi in. Tuni bel thu kikupna hi loin sermon thalak khopna ahih manin ah, kuate meigong hi a, kuate meigong lo hi a cih, a meigong taktakte cih zong om in cin, Lai Siangtho sungah om in, tuate gen kei ni in. Nidangin zong hih Lai Siangtho mun sim in ah sermon ka pia ngei a, hih teng mahmah ahi zong meigong tagah nipi ni in zong, ahi zongin ah nidang a ka thugen tawh a kibang lo, tuni in ah ka lungsim sungah gen ding dan hong suak pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah meigong minthang mahmah hon khat om hi. Israel mite a dingin ah thupha a bawl ahi zongin, tua khit tak ciangin ah tu laitak thu-um mite etteh tak huai mahmah meigong sagih bang om in ah ka kigin, a iangah tagahte tawh genkhawm nuam ka hih manin ah, li ciang khawng a tomno pen hong gen ning in ah, khatna a gen khin hi bang hi leng, Naomi te innkuan a vekun meigong uh hi. A tangthu i vek khempeuh i theihsa ahih manin ah, hong gen sawm keng ci phot ni, tua ciang hi pah hi. Tua ciang ka gen loh ding teng hong gen masa sawm ning in ah, Tamar, Judah i a monu, a tawpna ama zi a suak, tua zong meigong hi. A pasal Er si baih in ah, a naute in ah luahto in ah, a u zi Israel ngeina hi in ah, a iang Pasian ah tua a pasalte gamtat dan mansa lo ahih manin ah, Pasian in that ci mai in ah, Lai Siangtho sungah a tawpna Judah i zi hong suak hi. Tua zong gen sawm lo in tua ciang tawh gen ning. Tua tak ciangin ah Timote masa lian 5 a neu 3 pan 25 i sim tak ciang meigongte thu om in ah, a khangmui lai meigong, tua tak ciang pasal a nei nawn kiuhkeuh lo ding meigongte cih bang ahi zong, huh a nei ngiat nawn lo, a tate dam lai ahi lo huh a nei ngiat nawn lo cih meigong zong hon khat om in, sawltak Paul in a hilh cian in tuate zong tunin gen man kei ning in ah, khatna, meigong thupi Lai Siangtho sungah sagih giatte sung panin ah ka gen masak nop ah pen Abigail a kici, a lawmpa pen Nabal hi. Mihau mahmah hi in ah, tuu tampi tak nei in ah, gan tampi tak nei in ah, sila tampi tak zong nei hi. Ama hun sung pen kua hun sung hiam cih leh, Saul kumpipa zong dam lai in ah, David kumpipa zong dam lai hi. Saul kumpipa in ah David kumpipa haza in ah thah ding mat ding a zonzon laitakin ah, khatvei Nabal kiangah vaibang dingin ah hong pai uh hi. Hong pai tak ciangin ah, tua Nabal a kici mihau mahmah pa in ah David le a galkapte hoihtak zin na do lo in ah, hoihtak na hopih lo ahih manin bek tham lo in ah, a gilkialnate uh ahi zongin ah, David i nungzuite galkapte zin do lo in ah, na bawlsia, na kamsia, na tunzaw lai ahih manin ah, tua tak ciangin ah Abigail in ah, Nabal zi Abigail in ah, meigong ding nu in ah, amah pen a mel hoih mahmah khat hi in ah, tua le David in ah bang hang na hih gal sungah buai laitakin ah, Nabal hih bangin ah hong hi ci setsan cin hong hi ci do a, hong bawlsia hiam ci-in ah, khasia mahmah in, heh mahmah in ah, na namsau teng un na pai va kuah unla ci-in ah, thu pia hi. Thu a piak tak ciangin ah, tua Nabal that dinga, ama i mawhna banga thu khen dinga David a galkapte a sawl ma deuh in ah, Abigail in ah a lawmpa dingin ah, hong kikham in ah, bangbang ahi zongin ah, ko pen no hong langpang ding hi peuhmah lo hi ung. Ka lawmpa ahih leh zong, ama mawhna bang a si ahi phial zongin ah, a innkuanpihte, a dangte khempeuh bang hawisak un, ci-in ah thum in ah tua bangin ah a om hi. Tua tak ciangin ah, gal sung thu ahih manin ah, David a gamtat ding bang gamta in ah, tua Nabal le a nasemte that veve hi. Ahi zongin ah a zi pen meigong in ah tua bang a om suak tak ciangin ah, ama meigonna le ama i nuntak haksatna hehpih ahih manin ah, a zi dingin la kik hi. Abigail cih, hiah nungak melhoih a kisa pian, ahih kei leh a khami a kisa pian pawlkhat bangin a min dinga Abigail cih khawng om ahi maw, den a gen to dih pawlkhat om lai-in, Abigail i cih pen a taktakin ama tangthu pen a haksa mahmah nuntakna nei hi. Ahi zongin Pasian le kumpite, Pasian mite lamah a pang gige, Pasian a zahtak mahmah meigong khat hi cih tawh a masa in gen nuam ing. A nihna taito zanzan nihna tangthu paipian ding ka hih man ka hun hong sawt lohna dingin ah zong hanciam ning in. Asa kumpinu i vekin a tangthu thei hi hang. Asa kumpinu pen bel a nu, a pa bang hunah si hiam kithei lo hi. A pano khut sungah a om hi. A pano in kem in ah tagah khat hi. Tagah sazian ah zong kihel hi. Tagah mahmah in ah a pano i inn ah khangkhia hi a, ahi zongin ah a pano zi, sorry, a pano inn ah a khankhiat man thupha ngah hi lo in ah, Pasian itin, Pasian ading a nuntakna khempeuh khensat in, a melhoihna khempeuh khensat in, amah a makai, amah a makaih hoihtaka a pantah a pano Mordekai. A pano Mordekai hoihtakin ah a thu mangin ah Israel mite adingin citakin Pasian in citak ahih manin ah Israel numei khempeuh lak panah nungak melhoih pen le Ahasuerus kumpipa dingin ah zi hoih pen suakin Israelte a honkhia numei a suahna pen bang hang? Pasian itin, a pano maizumsak ngei loin, Pasian it Israel mite ading hoihtak a citaka a nuntak man hi. Topa minthanna tang ta hen. I nuntakna sungah tagah bangin ah hong kinusia hi. Muan le suan ding a nei lo honkhat om ding hi hang. Meigongte nuntakna cih pen bel amau feeling ding, kei bang gen ni leng gensak siam lo ding hi. Meigong nuntakna cih pen i gen man kisuantakna lungtang tawh om khin hi amau. An khatvei a nek ding kisuang uh hi, a lung uh leng hi. Hun beisa ngai in ah, hun beisa phawk in ah, hun beisa a nopsak mahmah teng, na teng ngai in ah a om den khat hi a. Lai Siangtho sungah mun khat bang ci hiam cih leh, meigong nupite huh ding panpih ding a nei lote in ah suan ding muan ding khat zong nei lo ahih manin, antangin thu ngenin Topa maipha zong den uh ahih manin ah, meigongte i thunget Topa in thupha pia hi ci hi. Pasian tawh a kizom tawntung meigongte khasiasak lo bek tham lo in ah, tuate hangin ah thupha a ngah pawlpi hihna tun ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian in Elijah zang mahmah hi. Thu a nget tak ciang kum thum le lang sung guahzu lo in ah, thu a nget kik tak ciangin ah guahzu kik hi. Ahab kumpipa mai-ah, kumpinu Jezebel mai-ah hangsan takin thu ngen in ah, a nasepna khempeuh ah a lawhcing mahmah, a minthang mahmah Elijah hi. Kumpite a ding ahi zongin, Israel mite a ding ahi zongin, gamdang mite tung ahi zong hak bangci ding hiam aw? Pasian vangliatna tawh a tangko mipa pen a gilkial laitakin, nek ding dawn ding nei lo in ah puksi ding a om laitakin ah, tua Pasian zat mipa a nungtasak kik Zarephath meigongnu hi. Meigongte tungtawnin gam sungah khanlawhna kizom kik te hi. Topa minthanna tang ta hen. Mite in guallel hong sak, guallel dana hong ngaihsut hun zong om thei ding hi. Nang zong na lungsim a neu mahmah thei ding hi teh, ka lungsim a neu mahmah hun tampi tak om ding hi. I lungsim a bei penpen laitakin Topan i lungsim tawng tawh na a sem Pasian na, nang tungtawn na gam a dingin ah na sem kik thei zelzel hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Tua ciang gen leuleu ni tua zong. Kum 7 sung bekbek a pasal tawh a lumkhawm, a pasal a sihsan mi khat om hi. Tua panin ah kum 83 ciang meigong in ah meigong nuntakna khempeuh a sinto khat om a, a min Anna kici hi. Simeon in ah Jesu nau a ap laitakin ah, Topa aw, hih naungek nong piak ka lungdam lua hi. Gentile mite in khuavak a muh theihna ding, amah a sang theite in ah hotkhiatna ngahna ding le amah a sang thei lote in haksatna thuak theihna dingin ah ci-in ah siampipa in ah Jesu naungek ap laitakin ah, hih kum 83 meigong nuntakna a thuak, sun tawh zan tawh thu a ngen, Israel mite hotkhiatna ding a thu a ngen den, antan nuam a sa mahmah meigong nu in ah, Topa aw, tu-in hih tanvei thu kong nget, ka mit mahmah tawh Israel mite honkhia ding nong muhsak manin nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah Jesu a ki-apna mun san ah, Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 36 pan 38 i sim tak ciangin ah Jesu hoihna a pulak meigong lakah a masa penpen Anna hi a, Israel-te ngeina amau i tradition ci-in ah amau i tangthu sut dan zia ah, mi khat haksatna a tuak a leh, a dau a pai kei a leh, mit a tawt a leh, phaknatna a nei a leh, kamsiatna khat peuhpeuh a nei a leh, bang kidong masa? Hih bang a kamsiatna a omna pen kua mawhna hang hiam? Aman bang khelhna nei hiam? A nu le pa mawhna hiam? A pu le a pa i samsiatna a luah suksuk hiam? Ci a kidot tak ciangin ah Jesu in bang ci pi hiam cih leh, hih mipa i kamsiatna, a mittawtna, ei lakah kamsiatna hang mittaw i om nai hia? Pasian hehpihna tawh mittaw kuamah om nai lo hi hang. Johan Lai Siangtho a lian 9-na sungah hih a pianpih mittawtna pen a nu le pa i mawhna hiam? Amau i ngeina hoih takah kizuih khak lohna hiam? Bang hang hiam bang kici a leh Jesu in bang ci? Hih pen a nu le a pa mawhna hang zong hi lo hi. Ama mawhna hang zong hi kei, kuama i khelhna zong hi, kuama samsiatna zong hi kei, ahi hang Pasian minthanna a kilatna ding hi ci. Topa minthanna tang ta hen. I tunga thupiang khempeuh, i mai-a thupiang khempeuh, i haksatna ciat, i thuak zawh loh lungkhamna ciat nei ding hi hang. A nei lo mihing kuamah om lo lungkhamna. Khat veivei ei ah zong pua zo lo hi napi hangin ah mi a tawh i puakpih hun tam mahmah lai hi mate. Ei bang i sanggam teng zong huh khin zo loin, i sanggamte haksatna teng bang pen i ngaihsut ciang kei bang ka zan hah hun om in ah, ka maitai zawh loh hun om in, ta hih bang ci liang, bang dia hihte phung sungah Topa hong suaksak nem cih nop dekdek liang a om mah tawh, i cih hang a le a kipeng thei dia tuan lo mate. Ei a zong pua zo, kipua zo lo kim lai. Innkuanpih sanggam u le naute kipuakpih baih het lo hi. Bangbang i thuak zongin ah i haksatna a kipelh thei lo ding veve pen Topa in ama minthanna dingah hong nawksak hi, hong phusak hi cih theih pen a puak zang pen a, Jesu hakkol zang pen i cih tua hi. Halleluiah. Meigong lam tua ciang gen ning in ah, tagah lam hong tai vat ning in ah. Tagahte lungsim pen, kei zong tagah hi ing in ah, ka nu in kum 5 ka phak a hong nusia in, hong gen ngun sim ing in ah. Tagahte lungsim le nautumte lungsim pen hong gen ning, kei a tua mi ka hih ciangah. Gen den a mi gen leng min zaknop sa lo thei. Why me? Aw, bang hangin kei sese cih lungsim kinei baih mahmah hi. Tagahte le nautumte in na khat peuh kisawl ding, bang hang kei sawl masa sese dang sawl lo a, cih kinei baih nuam, hamtang kingeksak. Ahi hang nautumte pen na hong kisawl ngun mahmah in, kiphun hat mahmah napi in a dangte sang kimang zaw veve. Kisawl ngun zo zai cianga 140 mang lian zong ute 200, 110 khawng kisawl in mate, en kisawl ngun luai cia 140 man zong i ute sang kimang zaw lai veve maw. In tagahte khawng a zong inah mi kamsia handicaps i cih namte pen, before you start saying things, they handicap their minds already. Tua teng bel ei broken English tawh i gen hi inah, mi kamsia khat limlim ciamnuih kha ngei kei in, i ciamnuih man amau na kisuangtak khol ahih cianga ciamnuihna limlim tawh gentehna in kizang ngei lo hi. Meigong, tagah i cih namte, mi kamsia namte. Tua inah, why me? Bang hang kei sehseh hong sawl, bang hang? Inferior complex kici inah, a kiniamkhiatna hi lo inah, bang, mi nenniamna, mi khat peuh pen nenniamna thu a gen hi lo napi in nenniamna dan a kila baih mahmah cih tua pen Mangpau in inferior complex kici kha in cin. Tua ahih man kei tagah ka hih manin, nautum ka hih manin ah, nu hilh lo, pa hilh lo cih pen kizak ngun mahmah hi ve. Gentehna in i kampahna khawng gina kei inah, i gamtatna khawng a gina kei leng, nu hilh lo, pa hilh lo hong kici pahpah in. Ya, ei ko khuakim pen pau kingal mahmah phadeuh veng to kihi inah, i pute khawng bang i neu lai leh thu kithei lo phadeuh i cianga, ka pu dih khat pen Pa Cin ci kha ken. Nu hilh lo, pa hilh lo ka cihcih no pawl ci pah lian e maw? Hi mah ve mate ci. En, i pute mah hong tai le hong tai mah ding hi inah, a hoih i pai in. Tua inah kei lungsimah nautumte, lungkia baih, nuakhat, citak lo, thanem baih cih kilim gen luai ciangah tua teng khempeuh mah Jesu sungah piangthak ka hih khit a kipan nuak theih loh kisin ka hi ve. Cihtakna kisin, hanciam denna kisin, tua pen kei fighting hi ngiat. Mi khempeuh a din baih kenteh. Ahi hang zo ing ka cihna i sin khempeuh zo ci nai lo maw? A le lai ei thu gen leng tampi tak kifawl baih inah, Lai Siangtho sungah tagah thupha ngahte, Benjamin, David inah a it penpen zi nih thalawh inah a it zawk pen Rachel hi. Rachel inah a ta masa pen Joseph hi inah, ahi zonginah Bethel a khen khit tak uh cianginah, Padan Aram pan hong ciah kik khit uh tak ciang Kanaan gam tun ma deuh inah Rachel pen a nau natna in tun inah nau suak dinginah hong kithawi hi. A kithawi tak cianginah gim lua mahmah, tangzo nawn mahmah lo inah a nuntakna a hu a tawpna sang dingin a kithawi laitakinah naudomte inah na tha khauhsak in, Topa inah tapa khat hong pia kik khin zo hi, a cih tak cianginah lungdam lua mahmah ahih maninah, aw, tua bang hi leh cin Rachel inah tua hi leh gimpi tawlpi a nau ka neih ahih maninah a min pen Benoni in ka phuak ding hi. Gimpi tawlpi a ka sisan tawh ka neih ahih manin, ci hi. Ei pau inah Benoni in a khiatna pen bang hi ding hiam cih leh dah lianpiang hi ding hi. Dahna lianpi, gimna tawlna khempeuh a neih khit tak cianga, a neih cianga, Lai Siangthote lah ei pau hong kilet cianga ei min tawh hong kiphuak ngei lo ahih cianga Benoni in a khiatna pen dah lianpiang hi ding hi. Ahi zonginah Jacob in hih peuhmah lo e, hih dahna masuansak kei ning inah, bangbang ahi zong Pasian vangliatna tawh nau ka nei hi, tapa ka nei hi. A thahat Pasian ziatlam khut tawh nau piang hi, ci-inah Benjamin tawh a min laihsak hi. Lai Siangtho sungah ka genkhelh kei leh Pasian thugenten zong kigenkhial thei zel so, pulpit tung pan ka genkhelh kei zenzen leh a min laih, mihingte min laih Jacob bekin thei ing. Ka genkhelh leh, comment ah zong hong comment sak unla khial kha thei ning. Tua lo min kilaih khempeuh Pasian in laih hi. Pasian bekin min a laih ve. Tua lo min laih pen Jacob hi, a nihna. Dah lian piang hi kei zaw inah Pasian ziatlam tawh ka ngah, ziatlam, ka ziatlam khut, ka thahna khut tawh ka ngah ahih maninah, cinah Benjamin hong piangkhia inah a nu nawitui khat zong teep kha lo hi. A nu maitang zong mu man lo hi. Ahi zong Pasian in Benjamin thaliansakin thupha pia inah, a pa in zong it penpen inah Egypt gamah kialpi tung inah a om laitakin Joseph inah a kalh tak ciah a sanggam khempeuh hong pai hen ci a kalh laitakinah Benjamin Jacob in paisak lo inah, ka tapa Joseph pen in kei hong taisan khin zo hi. Bang hangin hih Benjamin inah hong nusia leuleu ding hiam cin phal het loin it mahmah inah Benjamin suan sung paninah Saul kumpipate ahi zong, Jeremiah, kamsang Jeremiah-te ahi zongin sawltak Paul-te mi minthang, mi lian mahmah hong piang inah Israel minam sung paninah a kisa thei Judah minam sit hi hong ci a, a kici pen a diakdiak inah Judah le Benjamin hi. Bang hang, gamkhen laitakinah Jeroboam i zetna sungah a puk lo nih a kiciamteh hi a, sawltak Paul inah minam vai in kisa thei hi leng zong kei Benjamin suan hi lai ing ci-inah Philippi Lai Siangtho lian 3na sungah gen hi. Nu mel mu lo ahi hangin Topa inah tagahte Pasian ka hi cih tangtungsak inah minam manpha penpen, minam thupha ngah inah Benjamin suan Topan thupha pia hi. Zelophehad tanute, Zelophehad hih thu pen bek Gamlak Vakna lian 27 a neu 2 pan 11na sungah kimu inah, Zelophehad pen lamkalah Egypt paninah Kanaan gam zot laitakinah Pasian le makaite mai-ah khial ahih manah Pasian thahna thuak hi. Ahi zong tanu bangzah hiam khat nei hi. Tanu nei inah, ta pasal khat zong nei lo inah, tanu bekbek a neih laitakinah Kanaan gam hawm tak ciangin ka pa pen ama mawhna khelhna tangin si hi mah hi. Ahi zonginah hih gam, Kanaan gam i tun theihna dinginah haksa tangpi inah Mosi nung ahi zongin, Joshua nung ahi zonginah hoihtak zui ka hih manunah Israel minam dangte mah banginah ko zong gam hong pia un ci-inah a tanute in gam ngen hi. A nget tak ciangin Mosi in tua thu pen cin lamdang sa inah zong numeite hangsan sa inah Topa kiangah thu dong a, Topa aw, hih bangci khensat ding ka hi hiam a cih tak ciangah hih Zelophehad i tanute hong kikona pen hoihtakin thu khensak inla amau ding gam pia in ci-inah Israel-te Kanaan gam a tun tak ciang inah tapa khat zong nei lo a, a pa in a naupan lai nusia hi phial mah ta se leh tanumeite, tagah tanumeite kikona Pasian in thupha pia in gam, Israel gamah, Kanaan gamah gam kihawmsak hi. Topa minthanna tang ta hen. I ngeina, Zomite ngeina ahi zongin, minam tuamtuamte ngeina, bang ngeina, bang ngeina ahi zonginah Topa inah tagah pasalte ahi zongin, tagah numeite bek ahi zonginah Topa in khentuam nei lo inah a vekin a angvan hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Tawm gen to lai ning. Siampi Abiathar. Samuel Masa lian 22, a neu 28, 19 sungah om inah, Samuel Masa lian 21 pan 23 a lian, tua sungah zong kimu in. Samuel nihna a lian 15, a lian 17, Khangtang Thu Masa a lian 15 sungah a tangthu a vekin kimu inah, hih dan a tomin hong gen hi leng. Siampi Abiathar a kici pen bel a pu le pate pen Eli hi. Samuel a naupan lai-a a kem siampi gina lo, a innkuan sung a makaih zo lo Eli suante hi. Ahi zongin Abiathar inah, Nod khua ah siampi hon khat a kikoihna ah, Pasian thukham siangtho a kikoihna munah Abiathar i a pa Ahimelek a kici inah, tua siampina tuamtuam teng biakbuk satau a lak laitakin ah kumpipa David pen Saul i mai panin ah hong tai in ah lau in ah an nek ding nei lo hi. An nek ding a neih loh tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah the Ark a kici thukham singkuang tawh kikoihkhawm siangtho penpen mun sunga khomun nek ding tawm a omte pen tua teng bek hong pia lo ding na hiam ci-in David in ngen hi. Ahimelek in ah hih pen mi mawkmawk nek thei hi kei ve aw. A hiang tua bek om ahih ciangin ah bangci ding ka hiam a cih tak ciangin ah siampipa in tua pia hi. Jesu le a nungzuite ni Sabbath ni-in ah buhgui zut a om laitakin ah Sabbath ni-in ah buhgui zut bek tham lo nek hau gilkial ahih manin, tua pen Farisaite in ah mu citciat ahih manin ah hih thu pen bang hangin ah Sabbath ni-in ah lo lakah pai-a buhgui zut a an ne uh hiam a cih leh Jesu in hih Lai Siangtho mun manin dawng ahi ve. David in zong siampite bekin nek theih ding ahi kim lai, a gilkial laitakin ah siangtho pen munah a kikoih anlum ne hi lo ahi hiam? Na thukham sung hoihtak sim lo na hiam ci-in tua Lai Siangtho man hi. Ahih leh Jesu thu ka gen nop hi ken, tua Abiathar thu. Saul kumpipa in ah David kumpipa i galtaina a tua David kumpipa hoihtakah zin a do Ahimelek siampipa a muh tak ciangin ah va pai in ah tua khua a siampi khempeuh mah a that dingin ah a galkapte sawl hi. A galkapte a sawl a le a galkapte khat peuhmah in a namsau lik lo in ah Pasian siampite tungah ka khut ka ngah kei ding uh hi ci-in kuamah in a galkapte in kumpipa thu mang lo hi. A man loh laitakin ah Saul kumpipa in a gancing dingah a zat, galkap zong hi lo, a gancing dingah a zat kua? Edom mite, Edom cih pen Esau suan le khakte genna hi in ah, Edom minam, a min zong Doeg a kici. En phei in ah Saul kumpipa in ah hih tengah siampi teng a vekin that in a cih leh tua Israel minam ahi lo, Saul kumpipa galkapte zong ahi lo. Tua pan kumpipa thupiak mang in ah Ahimelek ahi zongin tua khua siampi khempeuh a vekin ah that in ah, numei a zi numei khempeuh zong that in ah, nawitep naupang khempeuh zong that in, a gan a neihsa khempeuh zong that in ah, ahi hang Abiathar pen busim thei citciat in ah khat bekbek suakta hi. A suahtak tak ciangin ah Abiathar pen va taisuak in ah David-te i bukna munah va kibu hi. A buk tak ciang thupiang khempeuh a gen tak ciang ka mawhna hong maisak in, kei paipaina kei omna mun hong Saul kumpipa hong zong ding ahih tak ciang ci-in ah, ahi zong David in lau peuhmah ken, hih mun sanah nang na lungchong pen ding hi, na bit pen ding hi ci-in ah, tua khit tak ciang hih ci gen toh suak zom hi lehang. David in ah kumpi hong sem in ah Saul sih khit tak ciang, amah in ah tua banga Pasian a ding le David dinga a citak mahmah Abiathar siampipa pen siampi lian penpen dingin ah seh hi. Ka gennopna bang, Eli suan le khak hih samsiatna ngahte mah hi. A pau gina lo hi. Ahi zongin samsiatna a ngah suan le khak sung panin Pasian itin David kumpipa, Pasian mipa hoihtakah a panpihpa pen a pu le pate samsiat ahi phial zongin ah ama hun panin ah siampi nasep kizom kiksakin Topan thupha pia kik hi. Topa minthanna tang ta hen. I pu le pa hunah samsiat mi hi a, thupha ngah lo mi i phial zongin tua samsiatnate tawh patau lo in ah nang khang panin na khanggui laih in ah na pu na pate samsiatna khempeuh Jesu i hoihna tawh laih kik thei a thupha bawl in nang le kei Topan deih hi. Topan hopih ta hen. A tawpna dingin ah tagah vai Josiah kumpipa hong gen lai ning. Josiah kumpipa i cih pen Judahte kumpi sung panin ah a kumpi 16na pa hi in ah kum 8 a phak laitakin ah kumpi dingin ah kikoih hi. Bang hanga kum 8 a phak laitaka kumpi dinga kikoih? A pa Omri in ah Pasian thu mang loin milimte bia in ah Israel mite makaih khial ahih manin ah amah a cingte ngiatin Judah kumpipa that hi. Ama a thatte pen Judah kumpipa Omri a that pen, a thatte pen Judah mite honkhat ah tua a that teng lehthah leuleu hi, amau le amau kithat. A thah tak ciang a mangmang ahi zongin ah hih kumpi gui sung panin ah kumpi khat koih ni ci-in ah naupang no Josiah in ah kum 8 a phak laitakin ah kumpi a tut theihna pen a hoih lam in a kigen zong tagah khat hi. A pa kithat hi, a khanggui a bei ding hi phial mah ta se leh mipite thupi in, mipi Israel mipite in Pasian zahtak in ah tagahte neu muh loin, tagahte hoihtakin panta in amau zia le tong bang dingin a pantau ciang ama dinmun ah a koih thei tagah naupang no Josiah, Judah minamte thupitna hang hi a. Hih tagah naupang no hong khantoh tak ciangin ah David le Pasian a kizopna hoihtakin hong kan in ah Judah gam sungah a man biakpiakna, milim biakpiakna khempeuh phut pai-in Pasian a kizahtak theihna in ah Jehovah Pasian bek Pasian a om ahih lam deihtak hong tangko kik in ah Topa in ah Josiah hun sungah a lungdam mahmah hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute aw, tu laitak i haksatna khat tek om kha ding hi. A gen hi, innkuan sungah ko innkuan meigong khat zong ka om kei na cih leh na zuau hi. Thu hoihtak kan in. Na pa sanggamte sungah meigong khat bek om ding hi. Na nu sanggamte kiangah meigong khat bek om ding hi. Na nite khat bek meigong om ding hi. Na sanggamte meigong khat bek om ding hi. Meigong a om lo innkuan khat bek om lo hi. Na pi meigong hi ngei ding hi. Na pu meigong hi ngei ding hi. Meigong a it, meigong a huai, meigongte a kem nuam, a vak nuam keimah Jehovah Pasian ka hi, Topa'n ci hi. Tagah na hih laitakin nu hilh lo, pa hilh lo ci-in mi tampi takin ah hong simmawh in bawlsiatna a thuak zong om kha ding hi hang. A taktakin khat veivei kei bang ka neu lai ka ngaihsut tak ciangin ah, ka khuanung ngaihsut kik tak ciang mi it ding hi het lo ding kingaihsun ing. Cidamna bel langkhat pan Pasian thupha hong pia in ki-ommawh mahmah tuak hi. Nu ute i thu zong kimang lo, veng le pam i thu zong kimang lo in ki-om kha ngel ding hi. Ang ka sanggamte in hong it mahmah in ah, Pasian hong it mahmah in ah, tuate pen tun tawmtawm a khuanung theih pan hi. A dang khempeuh sangin a thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, bang dinmun ah, bang dinmun ah i om zong, hih teng khempeuh pen mi i piak theih hi lo a, i delete theih zong hi lo. Mizo gam ah bel delete church om ci ahi ve. Delete pawlpi om ci. A bang teng delete uh hiam? I nuntakna experience khawng delete theih hi leh bel i kampau khawng kisam khol lo a, kampau i khelh tam mahmah mate. A mi thuak gen lo, eimah mah i thuak kik tam mahmah maw? I nuntakna bang nuntakna, bang tun nuntakna i nei phial zong, a nungta Pasian tawh kizom khawm a, Pasian mite tawh kizom khawm nuntakna pen Topa'n tuate pampaih ngei lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Tagah i hih mana Topa'n hong mawk it hi zenzen lo hi. Meigong i hih mana Pasian hong mawk hi zenzen lo hi lo hi. Ama thu a mang a, ama deihna banga kalsuante a diakdiakin ah mi pongmante sang meigong tagahte Topa'n mitsuan gige hi. I gei-ah a nu a ngaih mana lungleng om khak a leh, a pa a ngaih mana lungleng om khak a leh, a tate a ngaih mana lungleng om khak a leh, kuaman khasiasak lo bek tham lo in ah lungnuam takin i koih theih leh i thupha lian mahmah ding cih pen tuni ka sermon hi. Halleluiah. Praise and worship te hong kahto kik un ah i lem kim a leh i vekin zong dingto ni in ah Jesu min tawh zahtakna tong zawn ing in. La i sak masak penpen, A Gelsiam Topa cih tua PowerPoint ah zong lem ding lam en ka hih ciangin ah tua Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Hong nusia khinsate mangngilh ni ka cih nai kei, tuni tuate phawkna in i gen man kei hi. Ahi hang nang tagah hi ci a, nang pai o, nang meigong hi ci a, nang pai o ci a, tua banga kipahtawi theih ni zong hi lo hi. Meigong tagah i cihte a kisuangtak lungleng khuangaite hi. Ahi zongin ah i pawlpi in ah amaute tawh i thuak khawm a, thupha i paih hi. Chairman pa cih mah bangin ah tuni a sumpi khempeuh zong a tuam in ah kikhol hi. A hun a cin tak ciang tawm i khol theih khit tak ciangin ah Bawhte vaihawmte in ah a ngah dingte hong vaihawmsak a lom a, i hawm kik hun hong om ding hi. Ka zi tawh ka lupkhop masak penpen Panda Hotel ah ka thungetna khat veng gen kik ning. Hih pa saisai nai lo ve. Thungen masa. Bang ngen ka hiam cih leh, Topa aw, ka zi mei kong sak ngei kei in. Kei hong mei kong sak ngei kei in. Ka tate tagah sak ngei kei in. Hih pen nangma mai-ah kong thunget lian pen hi, ci takpi ka hi ve. Tagah in ciangtan nei hi. Zi na neih khit leh, pasal na neih khit leh tagah hi nawn lo hi hang. Kei tagah ci-in mi mai-ah kitagah sak a khitui luanluan hun hi lo hi. I nu phawk nawn lo, pa phawk nawn ka ci nai lo hi. I nu le pate zong, a nu le pate nusia hi, gen ngun mahmah hi pen. Topa in hih ciang nang le kei zi nei a, ta nei a hong piak leh Topa tungah lungdam ko ding hang a, mi hehpihhuai, mi lungleng khuangai om a leh a phawk pawlpi hi hi. Amaute thu a ngetsak pawlpi hi a, tuni-in ah praise and worship makaite in ah la hong pan ding a, laisa ding a, lungsim tawh Topa hoihna i sakhawm ding a. Tua khit tak ciangin ah meigong tagahte i phawkte om lai zong phawk ding a, thu ngen ding hang a, i pawlpi min tawh thu ngen ding hi hang. A tua min mimal kuamah kilo lo ding hi. Tua khit ciang a tawpna ah amen ci thei dingin ah ken kong ci ding a, i hunte nuamtak a zo hi ding hi hang. Lungdam hi.